Kâo rai pơ anai kâo laĭ ƀing gih thâo anăn kâo Prôč. Kâo ngui ră lu đeh lĕ arăng iâu kâo Prôč Prač. Ơ ayŏng, pă ih hmâo prăk 1 tỉ đô la Mi, hơget ih ngă ayŏng lĕ ah, lĕ mơi thâo ah. Pă hmâo prăk lu lĕ kâo rong mơnŭ, rong bip, rong kuĕñ kra anai. Lĕ, lĕ ñu đĭ ñu kơyâo ñu tăt rai tăt nao tăl tăl, pơklui tơnăng ta ƀuh, anŭn ta sĭ hmâo prăk lu biă anŭn yơh tơlơi ta hơpă ak. Yeah, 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 mình bước qua đời nhau để làm nhau đau, để làm nhau khóc, gặp nhau không muốn chào. Mình bước qua đời nhau, yeah, yeah, để lại thương đau. Hao tê. Arăng iâu kâo tăm tŭ, jŭ tŭ. Kâo mơ̆ wai ôh, kâo tăm lĕ, kâo tăm rŏ. Gih tăm gih lĕ sat kar hơkuiñ. Tăm anŭn lĕ yang sel nur dah lang lah, lĕ tŏ gih na. Ơ ayŏng, guah kla ƀing đuaĭ gih nao đăp plơi lĕ ayŏng lah ah. Kâo pơđă ta, kâo rŏ keo yơh, kâo nghi hiu yơh, tơ sang ak biă ah. Năng kra lah Facebook ak lu biă, năng kra plơi tôt mơhiam lah, kra plơi Hăng Ring tơ, kra plơi Dun tơ, plơi Pa kơt ak lah, hal ih. Arăng iâu kâo ơi Čor ayŏng adơi. Ră anai kâo biă hmâo 70 thŭn yơh, kâo khăp ngui kra lah, khăp ngui kra Mi jŭ tŭ, kra Mi kŏ tŭ, kra Grê tŭ, kra Yuan tŭ, kâo ngui pis. Mơ̆ wai ôh kâo na, tê pis sim yơh kâo. Ơ ayŏng, kâo čang sĭt biă hă. Măt kơ ƀing gih nao yin pơ plơi lĕ ayŏng lĕ, lĕ kơ mĭ nao ayŏng ah. Măt kơ ñu mơi nao yin pơ plơi Hăng Ring lah. Mơi yin kiăng plơi Hăng Ring lĕ, mơi nao plơi Tơbiăč. Plơi Tơbiăč ñu ƀuh ta hiam, tăm hiam lĕ, ñu plŏng nao pơ ta ngra lah, ñu huăk pơlu ta, ñu mă ta rơm nô đơi lah. Ơ ayŏng, yua hơget ih ngă đah mơi lĕ ah, lĕ rơmơi thâo ayŏng ah. Kâo khăp kiăng đah kơi đôč, tŏ đah kơi ak biă, anŭn na, tŏ đah mơi mă kâo ƀâo krâo đơi. Đah mơi mă kâo đah kơi ak tơl tơl, ak tơwai, biă. Thâo gih, tŏ đah kơi ôh, tơl gih thâo ngă đah kơi ak. Yă đe pô khăp kâo. Lĕ kiăng tŏ ñu hua kâo đa đĭ pơklui kơnh. Ê, hmâo kơ đa? Dêh, kâo jak ih năng phim, laih lĕ kơnăng ih čut ao anŭn hă, đeh sâo dul tơl anŭn, arăng năng ih mơak anŭn, mơnâo mơnâo hyu anŭn, gra. Kâo čut ao anai kâo kiăng ih năng hă? Hă? Ih sat kơ anŭn, čar kâo anŭn, tơl pơklung. Ơ mơi, pơkhăp kâo, ñu khăp kâo mơ̆n, laih lĕ ñu ƀu đih hăm kâo rĭm mlam, anai hăm ngă lăm ih lĕ ah. Ih păt pơklui đơi wă. Păt tơ̆ng kâo mlâo kơ.